وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. ثم اما بعد فيا ايها المسلمون جلي خشكو برايت بصرمان اكن رب العالمين حسكت خطبة مل في رجا بيروز مبارك ديت سر دو موضوع بد آنکو ديت سر دو بابت بد بابت ايكي بابت زكاة الفطر بابت دوي ديت سر آداب احكام نفيج عيد بن جلي خشكو برا وقتیان بحثی زکات کین راسن هزرا ما چیت دولمندی زنگینی و تجارت تاوی و زکاتی وی بله رب العالمین هو حس کر فقیر جی تفید طاما انفاقی بزانت صغلا کر جارکی بتن رب العالمین که چوا حس کر دولمند ات رمضان دا طاما برسه و تینه بزانتن بالمقابل رب العالمين حسكر فقير جي طاما انفاقي بزانت طاما صدقي بزانتن هكر صالي جارك بتن قالي خشكو برا زكاة الفطر نه زكاة المال ابنافوي ديار زكاة الفطر زكاة خارنية حكم اسلام داش واجبات قالي خشكو برا ابن عمر عبد الله كري عمري ادبيجت فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير من كل حر أو عبد, أو عبد ذكرا كان أو, أو أنثى من المسلمين. ادبجت پیغمبری صلى الله عليه وسلم زكاة, الفر زكاة الفطر فرض كر سر هر بصرمانكي چي حر بد چي عبد بد چی جن بت چی ظلام بتن اف زکاتا زکات الفطر سروی فرضه که چوا اف روژه سرت فرض تو بدی وص اف زکاتی سرت فرضه چی پیغمبری علیه الصلاة والسلام اف زکاتی فرض کری سر هر نفسك بو چی اسلامی فرض کری گلی خش کبرا بو چی رب العالمین زکات الفطر سر فقیری فرض کرد. ابن عباس رضي الله عنه تبيجت فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من الرف من اللغو والرفث. اتبجت پیغمبري صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر فرض كرسر هر بصرمانكي طهرتك طهارتك جبوي أخفني أنوان قصد خلت الدفويدة دركة خلال هيفا رمضاني. دبینی هیوا رمضانی پروژه یتینی برسیه یسشول خو آنجیل دوام خو بروی گرمه آنجی قصد مالا خو کری عاد بود چه بود دهندت قصک خلت دوی درکت قصک بود آنجی خبرک بود پیشمان بود ی پروژه یه خو تینی برسی کری بو رب العالمینی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام دبیجد اجبرک رب العالمین دا نفس تپاقش کد دفت تپاقش بکد اش وان خبر وان قصا يتخلال هيفك اش دفت دركتين تفيت افريكا صباي زكاة الفطرة خو بداي اف زكاة الفطرة دوي خري مسحكت او تشت دفت دركتي او دفي زهابوي تيني بو خدي. Divêt ew defî pîroz bit gelî xişk û bira. Ka çawa destpêka Remezanê destpêkeka pîroz bû, divêt dumahîka wê jî dumahîkeka miskul xîtam bit, dumahîkeka pîroz bit gelî xişk û bira. Kengî di mirov vê zekatê derê xit? Pêxember aleyhissalat vesselam wekî İbn Umar dibêjit Emara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekatel fitri en tuadda qabla xurucin nas ila salah. Gotî zekatul fitr di hingê di hingê te dan heta berîka nivêja spêdê. Berîka nivêja eydê. Hindî ku nivêja eydê nehête kirin, durist e tu zekatul fitra xwe bidey. Durist e tu zekatul fitr bidey. Baştirîn wext berî eydê bi du roja heta berî berî nivêja spêdê, heta berî nivêja eydê. Yanî ev rûke û pêve tu zekatê xwe derbixî wextekî pîroz e û ji van her du her du roja baştirîn wext spêda eyd e. Berî ka nivêja eydê dest pê biket, gelek gelek ew wextî pîroz bû gelî xişk û bira. Çikî pêxember wî wextî dayî day. Her wisa sehaba berî nivêja eydê bi du rojayê day. Eraet ulemayê teyn hemî era cê rêz û teqdîrê ne. Hindek dibêjin dirist e berî hingî pênc roja bidet, hindek dibêjin berî hingî bi deh roja bidet dirist e. Bes ke pîroztirîn wext berî nivêja eydê bi du roja mirov dest pê biket zekatul fitra xwe bidet. Dê çendê det. Pêxemberî aleyhissalat vesselam kî İbn Umar gotî farada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekat zekat el fitr sa'an min temrin ew sa'an min şeîrîn sa' gotî Pêxemberî aleyhissalat vesselam ferz kir sa'ek iş qespa bête dan an jî sa'ek iş cehî an jî sa'ek iş keşkî an jî sa'ek iş genimî ka xwarina berê çi bû Vê gavkê xwarina vê gavkê xirqî tê vê gavkê birinc e. Sa çar bêderîn e. Çar bêderîn e. Sa çar du mustin. Çar du mustin. Ulemayê me vê gavkê tehdîd dikin, nizik dikin dibêjin du kîlo û nîv heta sê kîlo birincî ne. Du kîlo û nîv heta sê kîlo birincî ne mirov bidetin gelek gelek baştir e. Û ya şemî baştir sê kîlo bide. Bo te Axireta te pê fayde ye. Bo te bo te û dî feqîr xêrê jî bînit, bo te ecr û hesenat in. Çi car xwe zekatê zekata Xwedê se te ferz kirî, çi car xwe pê tema neke. Nebêjî donîv se nema dê donîva de. Seya bide. Bo te ax faydê te yê axiretê ye. Baş e gelî xişk û bira. Sal vêrê û ev ev suale her sal dubare dibin. Seyda kîşkê bideyn. Pare çêtir e an jî qît çêtir e. Gelî xişk û bira. Pêxemberî aleyhissalatu vesselam neh sala neh sala pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem zekatul fitra xwe ya day qîtê day. Qîtê day. Yek roj ji van neh sala pêxemberî aleyhissalatu vesselam zekatul fitr pare nedayne. Pêxember aleyh selat we selam şiya bişte sehaba ya Ebdurrahmanê kurê Ewfî ya Îmamê Uthman hin tacirê Medînê ne Îmamê Uthman tacirê êkî bû li Medînê xezîna wî hindî xezîna dewletekî bû şiya biştê ya ya Îmamê Uthman ya Ebdurrahmanê kurê Ewfî ya Ebî Bekir hink para biden xelkê feqîr e. Herê gelî xişk û bira feqîrî wî zemanî feqîrtir bû an feqîrî vê gavkê? Belê hikmeteka tê de heyî. Navê wî diyar e zekatel fitrî. Xilas zekata xwarinê ye. Ka çawa ticaretê, çawa zekata ticaretê, zekatul mal, çênabe tu qîtî bi derbêxî, vê tu para bidey. Zekat uruf ticara ye, vê tu para bidey. Wisa zekatul fitr jî divê tu xwarinê bidey, çênabe tu para bidey. Her çend e ara endek dibêjin bala para bidin durist e. Bes hemî tişt aqlane gelî xişk û bira. Ev e êk. Ya dî jî dî tu hê çî di 3000 dey. Baş e zekatul fitr em dibêjin çar du mustin yanî nizîkî sê kîloyê birincî le nizîkî sê kîloyê birincî le ev e ev e bûne pênc şeş hezarek tu yê 3000 dey. Tê bige birê bisilman ev e ferza Xwedê ye xwe xişîm neke. Ev e êk ya dî jî Zekatul fitr dideye kê? Dideye feqîr û jara. Ev e destpêka Remezanê heta dihî jî Seyda dirist e zekatê xwe bide me kiça xwe. Xişka min çênabit. Pa dide me zavayê xwe. Yanî çi lê hat? Çi Hesen keçel çi keçel Hesen. Êk e. Xwe ferzit Xwedê Teala nereve gelê xişk û bira. Heker min da kiça xwe, ew dî da kurê xwe, yê dî da neviyê xwe île axirî pa feqîr çi biket? Pa dewlemend çi biket hingî? Dê bû dewlemend dî lêhêt zekatê xwe ji malê xwe naderêxit. Ferza Xwedê Teala çi car mirov sistayê têda neket gelê xişk û bira. Da Rebbil Alemîn tewfîqa te bidet, te zekatê xwe derêxist, de feqîrî feqîrî mişeye. De wî feqîrî ew feqîrê zekat pê diçit, ew feqîrê nanê fitarê nîne bixutin, ew feqîrê cilik nebikite bi eyalê xwe, ew feqîrê neşêt fitara xwe biketin. Da Xwedê Teala bereketê bixite malê te û eyalê te. Eyalê te, kiça te û kurê te nefeqa nefeqa wan ser te wacib e vê tu bidey. An jî nefeqa dey baba ser eyalê wacib e çavê xwe bidene dey baba. Ne salê xirê êk roj tenê dê zekatê xwe deme deyika xwe an jî babê xwe an jî kiça xwe çênabit gelî xişk û bira. Eve mirov xweş rêkit Xwedê Teala nerefitin xwe biçite rêkit xweşkirinê bi xwe xweş kit bi xwe xweş biket bes de malê xwe parêzit malê xwe bazinê xwe yê xalî nederêxitin çênabitin gelî xişk û bira. Vê mirov teqwa Xwedê biket, ferza Rebbil Alemînî, ka çawa tu hatiye xwe dibê tu zanî ferza Xwedê ye, çênebe tu birevî, çênebe tu bêjî Allah yî bila xutbe xilas ket piştî diçime ber dergê mizgeftê kenema da bizan ez ê ez min nivêja xutbeya kirî. Çênabe Xwedê Tealayê muttalea ser serê te, ser dilê te. Wisa çênabe jî tu xwe ji ferzit Xwedê Teala zekat sete ferz kirî tu birevî bi xurêka beyê. Em dua ji Xwedê dikin, Xwedê Teala taetê me qebîl biket. Rabbil Alemin rojît me qebîl biketin. Allahumma amin ya Rabbil Alemin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين استغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. قال خش كبرى بريم بس بحث آداب و آداب وأحكام نفيج عيد بكين. وقتی مروف زکاتی زکات الفطر بدتن وید مروف نفسا مروف یا وکیلی بتن. مروف دعا بخوش خودی بکت خودی تعالی اوی زکات المقابل بکت. یا ربی قصا کر بد فيها هيفيدا وقد بد. یا ربی پانی افم داف صدقتا سم فرض کریم. یا ربی توان قصل قلنا دم بغفرني تو من زيكي طاعة تو عبادت خوب بكي. یا ربی اس خیر زکات خوب ببینم دنیا خو آخرت خو. یا ربی بو في فقیریه بو في هجاریه بو في فان مالایتی مایا. یا ربی خیرش زکات ما ببینن. گلی خشک بر قيت بدن قيت قالك باش تراك تقيت دا افا نفسها تمر تعبو تتزاني برنجي بلاش نچو دي فتاري بيكان دي دعا بو تكن بو تبي وي فتاري كان بس هكا تبارا دا تو چي زاني دي چي پاره كان تو چي زاني او پاره بكون بتن دماي كي بدتا باكيتك وجيارا انجي بدتا كارتك خط خط انترنتي خط انترنتي وخديت زانت سر خط انترنتي دي چي موقع فكات دي بيا شريكي قلناه انجي بو حاجتنا بي سيدا ماني نصاخه انجي محتاج عمليات انجي كري داره يمعيس حاله خدان عياله باشه برای بسرمان تو بخوید بيجي 3000 3000 دي كيري گرد 4000 دي كيري گرد 5000 دي كيري گرد زكات خو بدا قيت بدا خوش في تشتي خلاص كا خو مرتاح بك جالي خش كبرى خوش فيش كي خلاص بك برنجي خو بدا رب العالمين دي بركات اختا مالته ودي خير جبنت او فقيرت وفي خير قالت كي انسان بصرمان افريكا دز زكاة خو بدت حتى بري كان نفيجا عيدي حتى بري نفيجا عيدي زكاة الفطرة هكر بو بشتي نفيجا عيدي نابت زكاة الفطر پیغمبري عليه الصلاة والسلام قلت دي بتصدقك وكيها من صدقة هندي زكاة الفطر بركة نفيجا عيدي بيت دان زكاة الفطرة دي خد تعالى بو تبخير نفيسد بس هكر بشتي نفيجا عيدي دي بتصدقك شوكيها من صدقة أفا نسبة زكاة الفطر نفيجا عيدي نفيجا عيدي قالي خش كبرى واجب سر هر بصرمانكي واجب سر هر بصرمانكي هر جن جنككي وظلامك هر جنكك بت ظلامك بت نفيجا عيدي سر فرضة سر واجبة أغلبية علماء بيجن شوا نفيجا خد بي ستا فرضة فرض عينه وصى نفيجا عيدي جي سر هر جنو ميركي بصرمان فرضة أمي عطية رضي الله عنها شد بيجت اد بيجت أمرنا. En nuxrice el-awatiq we zewati el-xudur. Dibêjit emrê me hate kirin. Yanî Pêxemberî aleyhissalat wesselam emrê me kir em qesta nivêja eydê bikin, em jinkit xwe jî derbêxîn, kiçit xwe jî derbêxîn bo nivêja eydê. Gotî heta ew kiçkit pişt perda ew çinî balix bûyn, hiç neketine nav se'bet dinyayê, em wan jî gel xwe bînin bên nivêja eydê hazir bin, guhdariya îmamî bikin û nivêja xwe bikin. Heta ew jinkit kevnet rojit xwe da, Pêxemberî aleyhissalatu vesselam gotî bila bihên felyeşhedne bila bihên felyeşhedne el-cema'a yanî da'wet el-muslimîn bila bên bêne mizgeftê bes xweş nivêjî cida bikin bes guhdariya xetîbî bikin guhdariya axiftina xêrê bikin gelî xişk û bira. Allahümme hendek uzret xwe bin nesahekê destê wan da eyalê xwe neşîn bihêlin îla axirî uzret şer'î ne ew xêr sebet e bes girîngiya nivêja eydê Çend da mezin e. Pêxemberî çend da mezin kirî aleyhissalatu vesselam. Evê nivêjê mirov mezinî pelgirin. Cihê daxê û esefê ye. Dibînî nivêja spêdê di mizgeft tijî bit. Roja eydê. Wextê di bite nivêja eydê hindî yanî nivêja spêdê wextê bite nivêja eydê nivêja spêdê çend hazir bûn nivêja eydê çar rêz hazir nabin gelî xişk û bira. Başe berî nîv saete mizgefta tijî bû. Kanine ka bisilman çi lê hatin? Ka miskul xîtama hewe, ka remezana hewe, ka îbadetê hewe. Îbadetê remezanê mehrecana gelî xişk û bira, mehrecana îbadetê ye, ka bisilman. Ji nivê ji eydê nerevin, bila miskul xîtama hewe jî ya pîroz û mubarek bit. Gelî xişk û bira, remezanê nivê ji eydê hinde adab û ehkamet heyîn. Ji wan adaba, ji wan ehkama, ji wacîbata mirov nivê ji eydê serê xwe bişot. Xwe taze biket, xwe can biket. Îmamê Elî bi sar jî hate kirin. Gotî tu çi dibêjî bo nivêja eydê ser şîştina nivêja eydê? Gotî hindî ku roja xutbe ye wacîb e mirov serê xwe bişot. Hindî ku roja eref ye serê xwe bişot wacîb e. Hindî nivêja eydê ye serê xwe bişe wacîb serê xwe bişot wacîb e. Nivêja qurbanî serê xwe bişot wacîb e. Îzen êkiş wacîbata ye mirov nivêja eydê serê xwe bişot qesta nivêja eydê bikin. Çikî Pêxember aleyhissalatu vesselam wextî qesta nivêja eydê dikir, serê xwe şît xwe taze dikir. Her wisa ji wan adab û sunneta ye tu cilkekê taze bikê, cilkê xewê nekê, cilkê nivistinê nehê mizgeftê, nehê nivêja eydê. Bila îqbala te bo Xwedê îqbaleka taze bit. Wextî tu van bisilmana dibînî, van nav çavê geş bînî ku hemî pirojî bûn, şîvêdî pirojî bûn, heta vê spêdê pirojî bûn, fit hemiya pêk ve roja xwe şikand, ni'meteke geleka mezin e dê keyfa te yê. Cilkekê taze bike ber xwe, xwe taze û bijîn bike, ka tu ça çiye eydê, wan cilka ew ê tu eydê tu dikey, bo nivêja eydê jî bikê. Pêxember aleyhissalatu vesselam wextî qesta nivêja eydê dikir, çend biba nivêja eydê, da cilkekê taze ketê û dahête mizgeftê, da berî sahaba nivêja eydê ket. Her wisa gelî xişk û bira ji wan adab û sinneta ye, nivêja eydê Berî ke tu bê nivêjî eydê tu li mala xwe derkevî, devê xwe şîrîn bike çend qespeka. Devê xwe şîrîn bike çend qespeka, piştîngî qesta mizgeftê bike û qesta nivêjî eydê bike. Pêxember aleyhissalatu vesselam çend biba nivêjî eydê, nivêja eyda Remezanê, ne ya qurbanî. Eyda Remezanê din Pêxemberî aleyhissalatu vesselam qes mala xwe dixwarin, piştîngî dihate da piştîngî te nivêja eydê, nivêja xwe ket. Ema eyda qurbanî ne. Tişt mala xwe nedixwar heta qurbanê xwe ser jê kirba piştî ngir daş qurbanê xwe xwed. Bes ya ey nivêja eyda Remezanê ne dil mala xwe devê xwe şirîn key qespekê sêya pênca hefta bixwe kewî tir devê xwe şirîn bike were mala Rebbil Alemînî da Xwedê Teala bereketê bixte taet û îbadetê te. Gelê xişk û bira ji wan sunnet û adaba ve ye muxalefetu terîq. Mirov rêka xwe biguhorit bo nivêja eydê. Yanî tu hate qesta nivêja eydê kir. Tu li ewcekê hatî wextî zivrî ewceka dî were, firekî dî were da bine bir du rêk bû te. İbnül Qeyyim aleyh rahmetullah dibêjit ev jî delîlê hindê ye ku ev her du rêke roja qiyametê şehdeyê bû te biden def Rebbil Alemînî bo nivêja eydê bo taet û îbadetê te. Her wisa gelê xişk û reş wan adab û sunneta ye ve nivêja eydê roja Remezanê de tekbîrat. Tekbîrat gelê xişk û bira te'zîma şeîret Rebbil Alemîn e. Xwedê Teala dibêjit ve men yu'azzim şeairillah fe inneha min teqwel qulub. Tu te'zîma Xwedê bikey, tu ji mala xwe derbikevî dest pê bike tekbîrata. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Çend zikreke taze ye. Wellahî dilê mirovî tijî îman bitin. Te'zîma şeîra Xwedê Teala bitin. Pêxember aleyhissalatu vesselam da dest tekbîra ket wextên mala xwe derket ba heta berî nivêja eydê. Wextî nivêja eydê tête kirin xilas tekbîrat namînin. Ne wekî eyda qurbanî ye. Eyda qurbanî heta roja çarê tekbîrat diristin. Bes ya eyda remezanê mala xwe dê derkevî dê dest tekbîra key. Fira dest pê bikin, sîkê dixwe, dikanê dixwe, malê dixwe, bila dengê tekbîrata derkevitin, ne bes mizgeftê, ne xila heta bila li ewca derkevin, bila li fira derbikevin, şerm nekin, zikrê Xwedê ye, alema ser menasa xwe rîske stêrana dibêjin, yê seşara stêrana dibêjin, wekî giyanewera haşê bisilmana, em zikrê Xwedê şerm bikin bêjîn. Wellahî cihê fexr û şanaziyê ez te'zîma Xwedê Teala bikim. Cihê fexrê ye bo te, heyfê xirê tu bo Xwedê tu yê bi rojî û tênî boy, di bo şerm key bo zikrê Xwedê Teala, te'zîma Rebbê xwe bike Celle Celaluhu. Pêxember aleyhissalatu vesselam da te'zîma Rebbê xwe ket heta berî nîvêja eydê. Ya Rebbî em dua ji te dikin Xwedê, ya Reb tu taetê me qebûl bike ya Reb. Ya Rebbî ev xutbe dimahîk xutbe ye li vê heyva pîroz. Ya Reb em dua ji mazina te dikin Xwedê, Tu vê xutbê ser me neborînî illa te em ji agirê cehenemê aza kiribin ya Reb. Ya Rebbî tu me ji agirê cehenemê aza bike ya Reb. Ya Rebbî em dua ji mazina te dikîn ya Reb tu rojî te me qebûl bike ya Reb. Ya Rebbî te çe wisa malek ji malê xwe kom kirîne Xwedê ya Reb tu wisa me li biheşta xwe kom bike ya Reb. Ya Rebbî tu rehmê bi dey babit me bibey. Ya Rebbî tu rehmê bi xişk û birayê me bibey. Ya Reb tu rehmê bi eyalê me bibey ya Reb. Ya Rebbî tu taetê me qebûl bike Xwedê. Ya Rebbi em ji wan bînî di vê Remezanê de te navê wan bû biheştê nivêsta bin ya Reb. Ya Reb em ehlê biheştê bin ya Reb. Ya Rebbi em dua ji mezina te dikîn. Her kesekê nesaxekê di destî de ya Reb tu şîfeka acil bi nesaxê firê bike ya Reb. Ya Reb her kesekê xizmeta vî nesaxî biket ya Reb tu derecê tu li biheştê bilind bike ya Reb. Ya Reb tu şîfeka acil bi nesaxê me firê bike ya Reb. Ya Reb tu rehmê bi mirîd me bibe ya Reb. Ya Reb tu qebrê te wan bikiye mêrgek ji mêrgê biheştê Xwedê. Ya Rebî em dua ji mazina te dikîn. Her kesekê bê eyal, mihtacî eyalî, Ya Reb tu di vê heyvê de mizgînê di xêrê bideye eyalî Ya Reb. Ya Rebî tu çavê tu çavê tu wan ron bikey bi ronahiya eyalî Ya Reb. Ya Rebî hus çawa te wisa mehrûm kiriye ji eyalî, Ya Reb tu lezzeta eyalî bêxiye dilê wan de Ya Reb. Ya Rebî em dua ji mazina te dikîn tu berê van cihêla bideye taet û îbadetê xwe. Ya Rebî tu berê cihêla bideye tewbê. Tu berê van cehle bideye mizgeftê ya Reb. Tu berê van xişka bideye taet û îbadetê xwe. Tu berê wan bideye kefîkê ya Reb. Tu berê wan bideye hîcabê ya Reb. Ya Reb ev kuç ev kuç û kure guhdar bin bo dey babit xwe. Guhdar bin bo dey babit xwe bi kir dey babit xwe bên. Bi kir miletê xwe bên. Bi kir dînê xwe bên. Bi kir exlaqê xwe bên Xwedê. Ya Reb em dua ji mazina te dikin ya Reb tu der tu derget xêr û bereketê bi van feqîr û jara veke ya Reb. Ya Rebî tu derget rehma xwe bi van feqîra veke ya Reb. Ya Reb her kesekî deyndar, her kesekî qerdar Xwedê ya Reb tu barî serî sivik bike ya Reb. Ya Reb em dua ji mazina te dikin. Tu taetê me qebûl bikey. Ya Reb tu têna me û birsa me û ziha me bi wecihê xwe hesab bikey ya Reb. Ya Reb tu emelê me qebûl bikey ya Reb. اللهم امين يا رب العالمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين واعلو كلمه الحق يا رب العالمين اللهم من اراد بنا وبديننا وبدياننا خيرا فوفقه لكل خير ومن اراد بنا وبديننا وبديارنا شرا فخذوا اخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين واقم الصلاه ولذكر الله.